Ustadz Sukarni dijeda salat tarawih malam ke-22 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Hasanuddin Majedi, Banjarmasin, mengajak jamaah untuk mengisi amal ibadah nang kaya salat sunnah, membaca Al-Quran, bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir, beristighfar, serta memperbanyak doa wan bertafakur di 10 hari ketiga di bulan Ramadan. Berbagai berkah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan, sehingga haruslah dipergunakan sebaik-baiknya untuk mencari pahala wan keberkahan. Di 10 terakhir bulan Ramadan hendaknya dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh umat muslim, karena kita kada tahu apakah masih bisa menikmati Ramadan di tahun depan. Dalam hadis riwayat Bukhari Muslim disebutkan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beritikaf selama 10 hari setiap bulan Ramadan hingga Allah mewafatkannya. Setelah beliau wafat, kebiasaan itikaf itu teruskan oleh istri-istrinya. Demikian kultum Ustadz Sukarni dijeda salat tarawih malam ke-22 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Hasanuddin Majedi, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Sabtu 22 April 2022. Menurut Ustadz Sukarni, itikaf memiliki arti berdiam diri dalam masjid untuk beribadah kepada Allah. Itikaf dilakukan dengan menetap di masjid selawas waktu itikaf, kada hanya serta-merta berdiam tanpa melakukan apapun, namun mengisi amal ibadah nang kaya salat sunnah, membaca Al-Quran, bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir, istighfar, serta memperbanyak doa wan tafakur. Tidak ada yang paling disenangi kecuali Allah. Tidak ada yang paling didekati kecuali Allah. Tidak ada yang menjadi tujuan paling utama kecuali Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itulah namanya zikir, i'tikaf, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dan dengan dekatnya kita kepada Allah, maka terjadi relaksasi dalam batin kita. Terjadi rasa fresh, rasa segar, rasa santai di dalam batin kita. Dan ini semakin penting di era sekarang, di mana perputaran hidup kita semakin cepat. Ustadz Sukarni mengajak untuk memperbanyak jikir di 10 hari ketiga di bulan Ramadan ini. Namun jikir bukanlah sekedar bertasbih, tahlil, tahmid, takbir, wan lainnya. Namun makna jikir dapat diartikan sebagai bentuk ketaatan seseorang terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala.